Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Zachęcam do otwarcia rachunku demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie dzisiaj po południu. Dlaczego Buffett teraz nie kupuje akcji na giełdzie? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, i oczywiście przypominam, że wszystkie wykresy, które zostały pobrane, by stworzyć ten wpis, pochodzą z dwóch platform, Xstation 5 i z Bloomberga. Zaczynamy. Dlaczego Buffett teraz nie kupuje akcji na giełdzie? Ale zanim przejdziemy do tego tematu, oczywiście to jest słowo komentarza do tych wyników, które spływają teraz ze Stanów Zjednoczonych i widzimy mapę wyników dotyczących poszczególnych stanów w Stanach Zjednoczonych. Widać, że tutaj Izbę Reprezentantów wygrywają Republikanie. Przewaga to jest na chwilę obecną 25 mandatów, ale gdy zobaczymy na wyniki do Senatu, to idą tutaj generalnie łeb w łeb i natomiast Republikanie także wygrywają, jeżeli chodzi o wybory gubernatorów. Więc jeżeli wrócimy do tego schematu, który wczoraj był już przekazywany, jak teoretycznie powinny zachowywać rynki przy poszczególnych wynikach wyborów, to widzimy, że nawet gdyby doszło do tego, że jest jakiś remis i tutaj Republikanie nie osiągają pełnego sukcesu, to jednak rynek wierzy, że rentowności amerykańskich obligacji będą spadać, czyli ceny będą jednak rosnąć i ten amerykański dolar raczej będzie dalej sprzedawany, będzie w korekcie osłabienia, więc jestem też ciekawy, co się dalej będzie działo. Na razie rynki są mniej więcej na poziomach z wczorajszego otwarcia w Stanach Zjednoczonych. Dzisiejsza sesja na Wall Street oczywiście także będzie przebiegała przede wszystkim pod znakiem dyskontowania kolejnych wyników wyborów, które będą napływały, które będą spływały i przygotowanie pod to, jakie będą następne ważne dane, czyli jutrzejsze dane o inflacji CPI, których znaczenie także wyraźnie rośnie. No ale teraz przejdźmy do tematu. Dlaczego Buffett teraz nie kupuje akcji na giełdzie? Ponieważ pojawił się dzisiaj ciekawy raport, który chciałbym przedstawić. On pokazuje w pierwszej kolejności, że nie można mówić jeszcze o tym, że akcje jakoś są niedowartościowane. Przede wszystkim, kiedy weźmiemy całkowitą kapitalizację giełdy w Stanach Zjednoczonych do PKB w Stanach Zjednoczonych, to widzimy, że jest cały czas to powyżej jedności, czyli rynkowa kapitalizacja wszystkich spółek jest większa niż PKB Stanów Zjednoczonych, a generalnie przy utworzeniu się lokalnych, czy takich długoterminowych minimów, ten wskaźnik był wyraźnie poniżej tego poziomu parytetu, czyli poniżej jedności. No i oczywiście, kiedy zobaczymy także wyceny, jakie są teraz na giełdzie papierów wartościowych, na tych indeksach S&P czy też na Nasdaqu, kiedy zobaczymy stopę zysków, wskaźnik price to book, czyli wskaźnik do wartości księgowej, czy też stopę dywidendy, to one cały czas są na tych poziomach, które są nieatrakcyjne jeszcze do inwestowania w taki sposób, jak to robi Warren Buffett, czyli fundamentalny, długoterminowe inwestowanie. I oczywiście Warren Buffett stosuje pewnego rodzaju model ekonomiczny, nazwany modelem Gordona. I gdyby założyć takie składowe, jakie tutaj widzicie w tle, to jest 7% wzrost stopy dla akcji i oczywiście 5% stopa dynamika wzrostu zysków dla akcji, to w takiej sytuacji widzimy, że ten model pokazuje, że okolice 3200 punktów na indeksie S&P to jest moment, gdzie te akcje będą zaczynały być dopiero atrakcyjne, a tutaj widzimy, że w tych spadkach przez chwilę tylko indeks S&P był poniżej poziomu 3500 punktów, poniżej poziomu 3600 punktów. Dlaczego? Ponieważ tam się przebiega ta potężnie ważna średnia 200-sesyjna na wykresie tygodniowym. Więc jeżeli ten model Gordona miałby faktycznie wskazywać dobre miejsca do zakupów akcji przez inwestora typu Warren Buffett, to powinniśmy przebić tą średnią kroczącą i w takiej sytuacji dać impuls ku temu, żeby dyskontować jednak recesję w amerykańskiej gospodarce, która będzie większa niż takie tylko miękkie lądowanie amerykańskiej gospodarki. Czy tak się stanie? To jest temat prawdopodobnie na początek 2023 roku, bo na chwilę obecną, kiedy popatrzymy na zachowanie indeksu S&P, to jednoznacznie można stwierdzić, że faworyzowane są scenariusze prowzrostowe, co najmniej do końca roku. Dlaczego? I jeszcze raz przypominam tą statystykę, która mówi, że czwarty kwartał to jest generalnie najlepszy kwartał do inwestowania na rynku akcji w całym roku i w takiej sytuacji oczywiście inwestorzy to widzą odbicie od tego poziomu w październiku, że w październiku nie było krachu, więc jest bardzo dobra szansa ku temu, żeby wyciągać te indeksy giełdowe jak najwyżej. No i oczywiście jutrzejsze dane dotyczące inflacji będą także fantastycznym narzędziem ku tego, żeby wygenerować ostatecznie już taki impuls
No ponieważ jeżeli inflacja będzie cały czas spadać, to wzrośnie presja na to, żeby jednak nie podwyższać aż tak bardzo tych stóp procentowych, a byłby to wyśmienity prezent dla byków w końcówce tego roku, żeby te indeksy giełdowe poszły bardzo wyraźnie w górę, więc jutrzejsze dane wyglądają na to, że będą niezwykle interesujące i pamiętamy, że w poprzednim miesiącu to właśnie dane o inflacji, które teoretycznie powinny dać nawet załamanie, bardzo mocne spadki indeksów giełdowych, jednak nie doprowadziły do tego, ponieważ pojawił się bardzo silny popyt. Prawdopodobnie Plunge Protection Team zaatakował i nie udało się pokonać ważnych wsparć i rynek teraz na fali optymizmu zaczyna rosnąć i popyt na ryzyko się pojawia na całym świecie. Także no, jeżeli Warren Buffett ma kupować, to jeszcze musi troszeczkę poczekać. Tak wynika z tych analiz, tych modeli, które tutaj Państwu przedstawiłem. Ja jestem bardzo ciekawy, czy tak się faktycznie dalej będzie działo. Przypominam także, że te modele mają bardzo dużą wartość i ja przynajmniej do nich przywiązuję dużą wagę i uważam, że są bardzo wartościowe i warto na nie zwracać uwagę. Z indeksów giełdowych także obserwujemy dzisiaj niewielką na razie zmienność na indeksie DAX, ale tendencje wzrostowe są cały czas bardzo dobrze widoczne. No i oczywiście temat ten inflacyjny rozgrzewać będzie teraz inwestorów, bo poznamy dane dotyczące inflacji, ale to jutro, ale wstępne informacje pokazują, że presja inflacyjna w sektorze usługowym w Stanach Zjednoczonych cały czas istnieje. Kiedy zobaczymy, jak zachowuje się core inflacja dla Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii i krajów azjatyckich, takich jak Korea, Japonia czy też Chiny, to widzimy, że ta presja w krajach zachodnich jest zdecydowanie lepiej widoczna niż w krajach azjatyckich, a co ciekawe, nawet inflacja producencka okazało się, że w Chinach spadła poniżej zera, czyli mamy deflację na inflacji producenckiej w Chinach. I to jest wielka ciekawostka. Jutro oczywiście dane o inflacji dla całych Stanów Zjednoczonych będą moim zdaniem jednym z tych też ważnych elementów, które będą pozwalały nam ocenić, jaka jest naprawdę kondycja popytu na ryzyko, jak rynek się będzie pozycjonował względem sentymentu, który ma się wkrótce pojawić. Jako że zaczynamy sesję amerykańską, zobaczmy teraz, jak kształtują się wyceny przyszłych stóp procentowych, ponieważ to jest taki naprawdę bardzo dobry wskaźnik oceny tego, czy rośnie, czy może wzrastać popyt na ryzyko. I okazuje się, że na początku sesji na Wall Street, kiedy spływają te pierwsze wyniki z wyborów, które miały miejsce w ostatnich godzinach, ta rynkowa stopa procentowa i jej wyznaczanie szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych cały czas sygnalizuje, że będzie to miało miejsce w czerwcu w przyszłym roku na poziomie 5,10%. Jest to kilkupunktowe cofnięcie z poziomów, które były obserwowane wczoraj i jest to dokładnie tyle samo, co było dzisiaj rano dla Europy, czyli naprawdę nie ma wielkich zmian i na razie te wyniki wyborów nie wpływają na to, żeby jakoś tak dramatycznie zmieniać tutaj perspektywy co do stóp procentowych. Więc rośnie oczywiście znaczenie tych jutrzejszych danych makroekonomicznych o inflacji. Same amerykańskie obligacje jednak sygnalizują moim zdaniem, że faktycznie rynek zachowuje się tak, jak w tych założeniach przed wczorajszymi wyborami zakładano, że po wyborach rentowności amerykańskich obligacji mają spadać i to jest moim zdaniem paliwo dobre do tego, żeby te indeksy giełdowe jednak kontynuowały wzrosty. Obserwujemy dzisiaj także zachowanie amerykańskiego dolara na samym indeksie, ponieważ jesteśmy na kluczowych wsparciach, którego pokonanie moim zdaniem zmieni średnioterminowy kierunek trendu na amerykańskim dolarze przeciwko amerykańskiemu dolarowi, więc każde wybicie euro-dolara nad swoje opory, czyli te poziomy maksymalne z wczoraj, z października, będą jednoznacznym sygnałem, że rynek naprawdę zamierza osłabić amerykańskiego dolara i jestem ciekawy, czy wybory przyniosą taki impuls, chociaż jak widzimy na chwilę obecną jakiejś dużej zmienności nie ma. Być może teraz będziemy też czekać na te dane jutro o inflacji w Stanach Zjednoczonych. One mogą dać ten impuls przeciwko amerykańskiemu dolarowi, bądź też na rzecz amerykańskiego dolara, a średnioterminowy wykres pokazuje, że jesteśmy także tutaj na samym euro-dolarze w bardzo ważnym miejscu i sytuacja jest binarna, albo rynek pokona ten opór, albo zacznie spadać. Ja osobiście daję 60% prawdopodobieństwa, że jutro po tych danych o inflacji euro-dolar pójdzie jednak w górę, czyli amerykański dolar zacznie się osłabiać, dając impuls dla popytu na ryzyko na całym świecie. Kiedy zobaczymy amerykańskiego dolara i rentowności, to patrzymy później oczywiście na parę dolar do jena i oczywiście na cenę złota, ale do złota za chwilę dojdziemy. Natomiast sam dolar-jen pomimo wsparcia w okolicach 146 ma też wsparcie 145 i też pokonanie tego poziomu będzie sygnałem dla rynku, że faktycznie odwraca się tendencja
wzrostowa na spadkową na głównej parze związanej z jenem japońskim praktycznie, prawdopodobnie także na wszystkich innych parach związanych z jenem i moim zdaniem obserwujmy także zachowanie funta brytyjskiego, który po wielkich wahaniach w okolicach tej osi symetrii 6-letniego horyzontu cenowego na parze euro do funta brytyjskiego wyraźnie teraz odbija w górę od tego poziomu 0,87, a to przeważa i daje większą szansę na osłabienie funta brytyjskiego niż na umocnienie tej waluty, więc widzimy, że jest próba przynajmniej wybicia z tej krótkoterminowej konsolidacji przeciwko funtowi brytyjskiemu. No i oczywiście rynek surowcowy. Jeżeli liczymy na tendencję wzrostową, że wybory dadzą nam jednak impuls aprecjacji indeksów giełdowych, wzrostu cen akcji na giełdach papierów wartościowych, to bądźmy cały czas na rynku, obserwujmy przynajmniej rynek miedzi, ponieważ jeżeli tendencje wzrostowe na miedzi będą utrzymane, to oczywiście w takiej sytuacji powinniśmy być świadkami także wzrostów indeksów giełdowych. Ta korelacja jest bardzo dobrze widoczna historycznie, więc miedź, jeżeli będzie rosnąć, będzie wspierała także popyt na ryzyko na giełdach papierów wartościowych i cena złota. Złoto utrzymuje się nad poziomem $1700, także tutaj nie widać na razie większej zmienności. I to pomimo tego, że wyczesano wczoraj stop lossy nad poziomem $1700, to jednak pamiętamy i ten wykres następny dobitnie to pokazuje, że z tygodnia na tydzień zwiększa się netto krótka pozycja hedge fundów, czyli tych funduszy spekulacyjnych, których zadaniem jest zarabianie bez względu na koniunkturę na giełdach papierów wartościowych i na rynkach. I ta krótka pozycja jest największa od przełomu 2018-2019, więc to jest taka po prostu ciekawostka pokazująca, że duzi gracze, spekulanci, którzy liczą albo na wzrosty, albo na spadki, w tym wypadku obstawiają jednak spadki ceny złota i że każdy wzrost jest w tym wypadku przez nich wykorzystywany do tankowania nowych krótkich pozycji. Czy to się sprawdzi, czy oni będą mieli rację, no zobaczymy, jestem też tego niezwykle ciekawy. Obserwujemy także spadki ceny ropy naftowej, to jest nic tutaj nadzwyczajnego. Na chwilę obecną bez pokonania poziomu $85, tutaj raczej trudno liczyć o zmianę tendencji, przynajmniej na spadkową w krótkim terminie. Po prostu horyzont cenowy cały czas trwa i oczywiście na końcu przeglądu rynków na całym świecie warto obserwować także kryptowaluty, ponieważ wczoraj doszło do perturbacji związanych z prawdopodobieństwem bankructwa jednej z kolejnych giełd kryptowalutowych. Jakieś tam tokeny bardzo mocno spadają i pociągnęło to także spadki Bitcoina. Testowany jest kluczowy poziom wsparcia $17 000 i rynek przywiązuje do tego dużą wagę. Jego pokonanie będzie oznaczało wejście Bitcoina w następną falę wyprzedaży, a historia tutaj Bitcoina sygnalizowana przez Bloomberga pokazuje, że takie fale niosą nam przecenę kryptowaluty, tego Bitcoina o 50% nawet, tak historia pokazywała. Więc gdyby tak się stało i rynek by przełamał ten poziom, to wizyta w okolicach $10 000 mogłaby być bardzo prawdopodobna, mogła być scenariuszem bazowym, dlatego ten poziom $17 000 jest teraz taki kluczowy i bardzo czujnie obserwujmy, co się dzieje na Bitcoinie podczas całej dzisiejszej sesji amerykańskiej, oczywiście w kolejnych godzinach także. No i teraz czas na polskie aktywa. Dzisiaj na razie cały czas czekamy na decyzję RPP w sprawie stóp procentowych. Nagrywam ten materiał około godziny 14:30 i wciąż nie wiemy, jaka jest decyzja. Prawdopodobnie ona pojawi się za godzinę, bądź też na początku sesji amerykańskiej na Wall Street. I myślę, że tak jak już mówiłem w porannym komentarzu, ta decyzja jest już w cenach. Odsyłam do tego porannego komentarza, żeby się zaznajomić, jakie są rynkowe nastawienia i perspektywy co do stóp procentowych w naszym kraju, ale obserwujemy dzisiaj kolejną falę umocnienia polskich obligacji, czyli rentowności dalej spadają już głęboko, jesteśmy poniżej 8%. Natomiast widać pewnego rodzaju lekkie osłabienie krajowej waluty, ale moim zdaniem nie ma to większego znaczenia. Najbliższe nawet opory nie są pokonywane, więc to jest tylko takie robaczkowe, chwilowe odbicie, a patrząc na zachowanie giełdy papierów wartościowych, myślę, że widać, że coraz więcej inwestorów krajowych także widzi i zakłada kontynuację tendencji wzrostowej. Jeszcze raz przypomnę, po tej dzisiejszej decyzji w sprawie stóp procentowych, po komunikacie, który się pojawi oraz po jutrzejszym wystąpieniu prezesa Glapińskiego, jutro kończymy budowanie świecy tygodniowej na indeksie WIG20 i jest bardzo duża szansa, rosnąca szansa na to, że zostanie dowiezione przekroczenie bariery 20% odbicia od minimów na indeksie WIG20, a to dałoby przeniesienie sygnałów mówiących o hoście na indeksie WIG20 na wykres tygodniowy. Oczywiście inwestorzy zaczynają już to dostrzegać i wystarczy teraz tylko oczywiście kolejna
a porcja presji na ryzyko ze strony międzynarodowej, na euro-dolarze, na giełdach papierów wartościowych, na Wall Street i w takiej sytuacji myślę, że indeksy giełdowe w Warszawie wejdą w następną falę bardzo mocnych wzrostów. Inwestorzy widzą naprawdę, że kroi się następne odbicie od potężnych, bardzo długoterminowych wsparć na indeksie WIG20 z rejonu 1250 punktów, 1500 punktów. To wsparcie daje nam następne odbicie, no i perspektywa wzrostu nawet w okolice 2400 punktów jest realna, bo każde takie odbicie przynajmniej ruszyło się w kierunku tego oporu. W takiej sytuacji oczywiście stopa zwrotu może być bardzo atrakcyjna dla inwestorów, zwłaszcza zagranicznych, ponieważ liczy się nie tylko w takiej sytuacji zwrot na polskich akcjach, ale także dodatkowa stopa zwrotu wynikająca z aprecjacji krajowej waluty, więc moim zdaniem kapitał zagraniczny tankuje teraz polskie akcje, a przede wszystkim polskie obligacje. Zobaczymy, jaka będzie dzisiaj decyzja RPP. I oczywiście, jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej, to pakiet edukacyjny XTB jest dla Ciebie. Tam na dole link w opisie. Zachęcam do tego, żeby się zaznajomić z tymi materiałami. A dzisiaj tematem jest, co dalej w USA i czy wybory midterm wpłyną na giełdę i co się może stać na giełdzie po tych wyborach, które za nami są w Stanach Zjednoczonych. Zachęcam jeszcze raz, żeby się z tym materiałem zaznajomić. Tam na dole link w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego i oczywiście życzę stopy zwrotu. Pozdrawiam.